Ma valmistan plekkpurgil küpsetatud kana. Selleks ma maitsestan terve kana teriyaki marinaadiga. Seejärel lisan juurde veel hair can hui marinaadi segu ning siis natukene ka suhkrut. Ja kana panen plekkpurgi peale. Võib kasutada õllet, võib kasutada ka näiteks apelsini limonaadi. Oluline, et purk oleks väike, 0,33 liitrine. Ja hea oleks ka ta teha enne lahti, kui kana selle peale panna. Ja siis küpsetan grilli peal, kinnise kaane all, 150 graadi juures, 1,5 tundi ja vahetult enne välja võtmist pintseldan veel maitseks Santa Maria originaal barbeque kastmega. Ja nii lihtne see ongi.